Nasıl olaceydı bizim yaşamamız, olmaydı Paskellä, olmaydı Hristosun dirilmesi. Lafa görä, bütün dünneyi bekleyeceydi sade kayıp. Ceendem demäk. Ceendem olaceydı. Da bunu Allah gördü ileri. Te almaa için İsa Mesihi bir tarafa, ne olaceydı bu dünneylän? Te büün ne olêr bu dünnedä, bu bizä yok bişey görünceydi. Taa da çirkin olacek. Olaceydı ölä çirkin işlär, ani onnar geleceklär dä ilya. Demäk, hiç sevgi olmayacek. Sevgi, Allah var sevgi. 5 dakikaya, 5 minuta alalım sevgili bu dünnedän. Bän korkêrım ölä düşünmeklerä gelmää, ne olacek bizim dünneylän. Çirkin. O kaybelecek. Hristossuz kurtulmak yok. Zerä bak, İlya, büün bütün dünnedä var üç büük religiya. O var iudaizm, o var hristianstvo, hem islam. Hem islam. Nu, var buddizm dä, ama onnar taa aşaada. Öldü, öldü Muhammed, dirilmedi. Annêêrsın mı? Öldü Konfutsiy, öldü Budda, dirilmedilär. Da bendä umut var Hristosa, ani o dirildi. Da biz ölärseydik, onunnan da dirilecez, diveç yaşamak için.